Bonjour madame, je m'appelle JuanYeheskiel Policy. Je suis classe de 12 et products. Dans cette vidéo, je vous fais du review. Enjoy! De goût d'ail, c'est une musique de profil de Cayenne, sauce sucrée, 3 gousses de rouge, un acide de vie, élémenté, isolate, piment rouge. Fait vie en neuf. Après cela, ajoutez les pièces hachées. Entrez les riz.
passer du zèle. Ajoutez les légumes de la sauce soja. Soulevez et placez la plaque. Tada! Et de deviner, ce riz frit est très délicieux. Il suffit de vous faire beurrer. Merci for watching, guys. Thanks.